pioh mjing. Anei kâo hriê ti anôk phŭn bruă drei, ngă bruă anei. Snăn, kâo mâo klei blŭ ƀiă. Čiăng yăl dliê kơ bruă djuê ana ƀuôn sang drei. Đa hmư̆ hlăm video, đa hmư̆ hlăm YouTube, đa hmư̆ hlăm Facebook, klei blŭ drei, bruă drei ngă, klei drei čiăng mdê mdê. Snăn êlâo hĭn kâo lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung drei, drei ti ƀuôn mông aguah anei, klei suaih pral, klei jăk jĭn. Snăn ti čar Mi anei ñu dơ̆ng êăt ƀiă leh. Jing hruê anei ñu mđao ƀiă ƀiă. Drei ka thâo krăn ôh. Anăn ti hruê ñu mđiă. Leh anăn ti hruê ñu ăt, ñu ăt yơh. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang drei suaih pral, klei jăk jĭn. Snăn kâo hmư̆ lu video phung drei blŭ, leh anăn phung drei čih. Snăn kâo ƀuh drei ăt dôk bi kah kơ bruă drei ngă, leh anăn klei drei čiăng. Ƀiădah drei čang hmăng kơ klei êngiê. Drei čang hmăng kơ mâo lăn čar. Drei čang hmăng kơ klei kiă kriê drei pô, djŏ mơh. Ƀiădah kâo dlăng wĭt, kâo bi lu ƀiă kơ drei. Kâo lŏ dlăng wĭt, jih bruă drei ngă, leh jih klei drei čiăng ñu dleh ƀiă kơ drei thâo săng kơ êlan hdră chính trị. Klei kđi čar, ayŏng adei, kâo amâo thâo lu ôh. Ƀu djŏ lưh ôh. Ƀu djŏ si ngă drei blŭ hlŏng mâo. Leh si ngă drei akâo hlŏng ƀuh. Amâo djŏ msĕ snăn. Bruă kđi čar drei lĕ, snăn tui si kâo thâo, kâo dôk ti ala čar Mi anei 1 thŭn leh. Kâo mâo 50 thŭn leh. Jing klei kđi čar amâo djŏ lĕ msĕ si klei mkăn ôh. Ngai wê klei ung mô̆ dleh mơh. Klei ih bi khăp hŏng mniê hŏng êkei ăt dleh mơh. Êkei tŭ ư, mniê tŭ ư. Tơdah kâo bi hmô gơ̆, tơdah drei bi dôk ung mô̆, êkei đồng ý, mniê đồng ý, ñu kơ ñu jing sa găp djuê, djŏ mơh. Bi tơdah mniê lăn mniê mơh, êkei lăn êkei mơh, anăn drei arăng ka jing, drei ka jing ung mô̆ ôh. Snăn. Bi tơdah ih jing leh ung mô̆, ih bi dôk leh, ăt dleh mơh. Ya bruă ih čiăng ngă, phải thông qua mô̆. Leh anăn mô̆ phải thông qua ung. Leh ih mâo anak čô, brei ih răng kriê anak čô bi jăk. Hriăm hră mơar brei mâo klei knhâo ƀiă. Ƀiă tăp čŭm ba diñu brei thâo lŏ gŭ. Anăn dah kdrêč găp djuê. Bi kdrêč kđi čar drei. Amâo djŏ ôh drei blŭ tui si drei čiăng, drei čih tui si drei čiăng, drei čiăng lač pô anei soh, drei čiăng lač pô dih djŏ, snăn amâo djŏ ôh. Snăn tui si kâo dlăng tinei, sang Aê Diê, sang pơpŭ ană čư̆. Leh anăn sang Aê Diê Đêga, sang Aê Diê Support Group, klâo mta. Mdê mdê. Anăn kâo ƀuh boh blŭ hlăm anăn, mdê čih bi kah anôk nao pha djuê. Kâo blŭ mngač kơ jih jang anei, kâo tuôm hdĭp hlăm krĭng Ƀuôn Ma Thuột. Kâo tuôm hdĭp hlăm krĭng Dak Nông. Kâo dôk hdĭp hŏng phung ayŏng adei phung Kual Pă Đà Lạt. Ñu kâo amâo tuôm hmư̆ ôh boh blŭ. Ñu lač Đê yơh čiăng djă kŏ. Amâodah Jrai yơh čiăng djă kŏ. Amâodah Mnông yơh čiăng djă kŏ. Amâodah K'ho yơh, Bahnar yơh, čĭn ka mâo. Kyuanăn Ai khua păn kŏ drei Y Bham Ênuôl. Phŭn tal êlâo ñu rup jing kơ klei krŭ Đêga drei ñu ngă ƀai čă rơka. Snăn klei tổ chức drei ñu amâo hlŏng djŏ mtam ôh. Ñu mâo klei soh, ñu mâo klei djŏ, drei mkra ñu. Čiăng kơ djŏ, čiăng kơ hợp lệ hŏng djuê ana drei ti ala čar drei pô. Snăn kơh, Mnông ñu kăn blŭ kah ana leh. Jrai ñu kăn blŭ kah ana leh. Êđê ñu kăn blŭ kah ana leh. Kho, Bahnar, brei drei blŭ sa. Klei anăn kâo dôk čang hmăng. Anăn phŭn bruă Đêga drei ăt dôk čang hmăng. Phŭn bruă Đêga drei amâo lŏ čiăng klei bi keh koh hdơ̆ng drei ôh. Phŭn bruă Đêga drei, drei roh drei leh Yuăn. Drei blah. Drei pioh blah Yuăn. Pioh blŭ hŏng Yuăn. Drei bi đru klei mĭn hdơ̆ng drei. Drei dôk gŭ hdơ̆ng djuê ana drei. Si ngă klei arăng pia bač khual hjăn. Si ngă klei arăng pia klei kiă kriê drei pô. Brei drei thâo săng klei anăn. Drei blŭ čiăng snăk kơ klei bi mguôp. Djŏ mơh. Drei blŭ čiăng knŏng sa ai. Drei blŭ čiăng snăk sang Aê Diê čiăng kơ jing sa. Drei blŭ mang. Drei blŭ ti êngao đuč. Snăn klei Jrai leh ta blŭ ƀlơr, drei blŭ ta đuč. Sĭt nik leh. Ta ƀu mâo ôh klei sĭt nik mơ̆ng Aê Diê pô brei. Kyua Aê Diê brei đao gưm. Đao gưm Aê Diê leh ñu brei kiăng bi blah hŏng yang sat. Mtao yang sat đao gưm Aê Diê brei kơ ƀing ta. Ƀiădah ta mă đao gưm anăn blah leh ƀĭng biăp, ƀĭng triu, ƀĭng sang Aê Diê. Ñu ƀu djŏ. Kyua anăn klei anei, kâo hmư̆ lu phung ayŏng adei ta blŭ čiăng pơgop, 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 pơgop. Ơ phung ƀu dôk ƀơ Mi, ơ phung dôk ƀơ Prăng, ơ phung dôk ƀơ čar anei čar dih, brei ƀing ta sa pran. Hiam biă. Klei ta hiăp hiam mă ai yơh. Čĕ yah ni mih. Klei ƀu kiăng kơ mih, kiăng soh yơh. Ƀiădah thực tế leh pran jua ta ƀu mâo ôh klei kiăng anăn. Ta rơngiă hĕ klei khăp mơ̆ng Aê Diê brei. Aê Diê brei kơ ta mâo klei khăp. Tơdah mâo tlei Aê Diê lač brei ta pơkra tơdruă. Brei ta luă gŭ hdơ̆ng ƀing ta. Aê Diê ñu kiăng. Ƀiădah ta ƀu kiăng ôh tlei anăn. Klei ta hiăp mâo yơh. Mâo răk čơđai, mâo răk tha, mâo răk hơăi ta hiăp. Chính trị mâo mang, klei đăo mâo mang, kơ mia ăt mai. Ƀiădah tơdah chính trị, ta ƀu nao truh lei. Tơdah bruă msang Aê Diê, ta ƀu nao truh lei. Klei hrăm ta ƀu tơl lei. Knŏng plah wah ktâo đuč. Kyua anăn yơh, anăn bi bang ư ta lĕ, hiam ta thâo mâo klei rơngai. Ta hiăp ơ ană plei. Brei ƀing gih dôk čang hmăng klei rơngai kơ lăn ia, lăn tnah ta. Bi ta ƀơ anei lĕ, ƀơ čar Mi lĕ psuh găp ta. Dih lĕ dih soh, dih lĕ dih djŏ, dih lĕ dih soh. Dih lĕ dih đa asâo Yuăn lĕ đa asâo Kôrô San Lao yơh. Boh hiăp anăn ƀu tŭ yua kơ ƀing ta ôh. Yut kyâo, amâodah ană amôn, amâodah mĕt wa. Boh hiam biă mă. Klei khăp ƀing ta jing sa đuč. Bruă ta ngă jing sa đuč. Khua ta jing sa đuč. Klei tổ chức ta jing sa đuč. Roh ta knŏng sa đuč. Klei anăn hiam. Ƀiădah tĭt anih anei, mâo leh. Anih mă bruă kơ ta, êlăng hla kơ kơ lăn. Anih mă bruă anei. Jăm mâo mă ană čư̆ ta rai. Ƀu mâo. Dơ̆ng tơpul kŏ mjing rai đuč ngă. Rai. Bi gŏp kiăng kơ sa. Đóng góp kiăng kơ mâo prăk. Đóng góp kiăng kơ mâo ƀuôn đuĕ hiu. Čiăng djru ană plei pla ta. Dơ̆ng tơpul anei đuč mâo. Bi pôl mkăn. Mâo ƀuh. Mâo hmư̆. Kyua snăn yơh klei kâo hiăp anei. Kâo kiăng gih rai ngă bruă tinei. Tơdah gih thâo. Tơdah anak plei ta thâo. Tơdah anak čô ta thâo. Ngă bruă kơ ta pô. Hlei ta blah, ta blah Yuăn, tơdah ta mâo phao, tơdah ta mâo knông. Bi anei ta blah hŏng boh hiăp. Boh hiăp ta anei, hŏng drei hiăp. Hŏng Mi, hŏng Prăng. Hiăm pă arăng giải quyết kơ vấn đề anak čư̆ ta. Brei ta hiăp sa klei anăn. Hgĕt Yuăn ngă kơ ta, ta mâo bằng chứng cụ thể, ta mâo klei pơhiăp ñu, ñu mă sĭt lăn ia ta. Ñu mă sĭt pưk hma ta. Ñu mă pih lăn tnah ta. Ta ƀuh sĭt klei anăn. Anăn arăng pia klei sĭt nik. Pô ta hiăp dŏ ta đĕ, blŭ kơ dŏ ta đuč, lĕ lač pô anei mâo, pô dih mâo, đa lĕ khua khưn êlâo mâo, đa lĕ boh lăn pô anei mâo, pô dih mâo. Ƀu djŏ tui anăn ôh. Boh lăn Aê Diê hrih kơ bi bang anak mnuih. Ƀu djŏ sa čô. Aê Diê hrih boh lăn ta dŏ anei. Sa boh lăn. Amâo mâo lăn kơ Mi, lăn kơ Prăng, lăn sa boh lăn čar đuč, ta dŏ phara phara. Kơ čar Aê Diê brei kơ rĭm čô ta mâo hgŭ lăn, mâo knông lăn, mâo anih ta dŏ hdĭp mda ƀơi anăn, klei hiăp ta pô, bruă ngă ta pô, klei kŏ mjing ta pô, anăn lĕ bruă ta. Aê Diê brei boh lăn, boh lăn anei ƀu djŏ kơ pô dih, djŏ kơ pô dih ñu khăp anăn ôh. Ñu khăp kơ bi bang. Ñu brei êa hjan ta yua bi bang. Ñu brei êa ta mñum, ta yua bi bang. Ñu brei glai lăn tnah ta dŏ, ta dŏ bi bang anak mnuih. Ñu amâo kuan lĕ brei kơ pô anei, amâodah ñu kuan kơ brei kơ pô dih. Ta blŭ, ta hiăp leh anăn soh leh. Snăn brei ta hiăp bi klă, bi êdah đŏng mngač, kiăng kơ bi bang anak plei pla ta thâo. Anăn đa krĭng yŭ, đa krĭng ngŏ, ñu amâo thâo hluh klei ta hiăp ôh. Ñu amâo thâo hluh klei ta kiăng ôh. Brei ta mblang brei. Tơdah Mnông, brei Mnông ñu mblang. K'ho, brei K'ho ñu. Êđê, brei Êđê ñu. Jrai, brei Êđê Jrai ñu. Bahnar, brei Bahnar ñu hiăp. Čiăng kơ rĭm boh knŭng djuai ta dŏ leh ƀơi ala čar ta pô, brei ƀing gơ̆ thâo hluh. Tơdah ih amâo mkra ôh snăn, ƀuôn sang drei ñu amâo thâo sa săng ôh lăn hdră klei krŭ kdơ̆ng drei. Kyua snăn phŭn bruă Đêga drei ti North Carolina anei, ti anôk čar America anei. Drei mâo klei kŏ mjing ti anôk anei. Pioh ngă bruă kơ djuê ana drei. Kâo blŭ nanao. Kâo yăl dliê nanao kơ klei kŏ mjing phŭn bruă Đêga Organization. Anei yơh anôk năng pioh ngă bruă kơ djuê ana drei pô. Amâo lŏ mâo anôk mkăn. Tinei mơh, ya hŏ hang drei pô. Ƀiădah phŭn bruă Đêga tinei welcome. Akâo kơ ƀing ih rai ngă bruă bĕ kơ anak plei pla ƀing ta. Mông anei, drei amâo lŏ mâo mông bi tăng ôh. Mông anei, drei amâo lŏ mâo mông bi mblŭ ôh. Drei amâo mâo blŭ kŭt kơ ih, amâo mâo blŭ kŭt kơ kâo ôh. Knŏng drei blŭ kŭt kơ chế độ cộng sản ñu ngă kơ djuê ana drei. Drei blŭ klei anăn. Drei hưn klei anăn, Yuăn ngă kơ djuê ana drei. Snăn đa hiăp, đa blŭ lač, drei dôk čang hmăng kơ klei rơngai. Klei rơngai kơ ta amâo djŏ mơ̆ng ñu. Tơdah ih amâo mâo jing sa ôh, klei rơngai amâo mâo srăng truh kơ drei ôh. Klei êngiê. Tơdah drei amâo mâo jing sa ôh hlăm klei kŏ mjing, drei ka mâo khua drei jing sa ôh, drei amâo mâo mâo klei čang hmăng kơ klei êngiê ôh. Bi tơdah ƀrư̆ hruê ƀrư̆ drei bi mguôp, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ drei đóng góp, ngăn drăp drei ñu đĭ hruê ƀrư̆, klei kmĭn drei prŏng jai, prŏng jai, prŏng jai. Sĭt nik yơh ƀuôn sang drei ñu čang hmăng. Pô anei drei kơ 10 êpul. Či ih thâo pia lĕ klei rơngai. Či ih thâo lĕ quốc tế công nhận. Či ih thâo lĕ quốc tế jao lăn ala kơ ta. Quốc tế ñu ƀu jao tui anăn ôh. Hlei phung ngă bruă djŏ kơ knŏng djuai ñu, kơ anak plei pla ñu. Leh anăn ih dôk čang hmăng kơ klei êngiê. Snăn hlăm bruă anăn, hlăm bruă kđi čar, ñu mâo msĕ snăn. Arăng mâo hdră tổ chức, arăng mâo hội đồng, arăng mâo hdră êlan êbat, klei atăt čung ba, klei bi hriăm, leh anăn klei đru ngă bruă kơ djuê ana drei. Pơ anei anei drei dôk lĕ pô anei asâo pô dih ŭn lĕ. Či sa djŏ snăn lĕ. Ih đăo mơ̆n arăng lač kơ drei mâo klei mĭn lăn. Arăng lač yang sat dôk hlăm ai tiê drei. Yang sat ñu mâo klei ăl. Phung jăk ñu mâo klei ăl kơ ih, ñu ăp ênăm. Ih blŭ ăl dơ̆ng mơh, ñu ăl wăn jăk mơh, wăn arăng pia boh mơ̆ng yang mă jăk. Kơ drei lĕ arăng blŭ ih tơngek ăl, blŭ arăng tơ ih tơngek ăl, anăn boh mơ̆ng yang sat. Yang sat mâo klei anăn. Kyua snăn yơh klei kâo blŭ mông anei tlam leh mơh. Sa mông dŭm. Čiăng kâo bi mni kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang drei. Ti anôk drei hdĭp. Ti čar Mi hă, čar Prăng hă, Canada hă, čar Lao hă, čar Kur hă, čar Thái hă. Brei drei gum guôp. Brei drei đoàn kết. Wĭt. Ih ƀuh hla kơ drei, arăng sa đuč. Hla kơ drei amâo mâo tal dua tal tlâo ôh. Anei yơh hla kơ Prăng, bi msĭt kơ djuê ana drei. Arăng huĭ luč lăn ala drei yơh mâo hĕ hla kơ anei. Kyua anăn jih jang hlei pô yua anăn hla kơ ai khua păn kŏ ai phăng ñu. Amâo mâo arăng hngah ôh. Ti anôk ih čiăng kă arăng brei sơăi. Ti anôk ih čiăng dưm arăng brei sơăi. Kyuadah arăng ƀuh klei ih kŏ mjing ñu djŏ leh hŏng atur khua păn kŏ čiăng. Msĕ snăn. Ñu lui ôh. Tơdah ih mâo klei tổ chức mkăn ih kă kơ anei. Ih đăo mă công nhận kơ ih. Kyua snăn yơh klei drei blŭ, klei drei hmư̆, klei drei mgăl. Snăn kâo mâo klei mtă mtăn kơ jih jang djuê ana drei dôk hlăm ala čar Mi. Tơdah ih mâo klei blŭ kơ phung ƀơ Thái Lan, đăm bi tăng ôh. Brei ti duah diñu, drei jing djuê ana drei. Blŭ hrăm diñu, ya năng khả năng drei dưi đru, drei đru diñu. Leh phung ayŏng adei hdĭp ti Thái msĕ mơh. Ti duah ƀĭng găp, ti duah găp djuê drei ti ala čar Mi, diih dưi blŭ sưn. Ya mnơ̆ng diih akâo, diih dưi akâo thẳng. Tơdah ñu mâo ñu đru diih. Tơdah ñu amâo mâo, ñu akâo klei pap. Klei anăn drei čiăng. Klei mrâo mrang mơ̆ng čar Mi anei, ba kơ diih msĕ mơh. Klei mrâo mrang mơ̆ng diih ba ti phung Mi anei msĕ mơh. Drei mâo hệ thống ngă bruă snăn kơh ñu dưi ñu djŏ. Ƀu djŏ phung Thái ngă mă bruă phung Thái, phung Mi ngă mă bruă phung Mi. Ƀu djŏ snăn. Arăng pia ih jing sa čô khua. Jing sa čô pô bi ala brei kơ ih. Sa hệ thống ngă bruă kơ djuê ana kơ ƀuôn sang drei. Ih dôk čar dih tŭ, čar dih tŭ, drei sa hệ thống anăn. Sa klei bhiăn anăn, si arăng pơanăn drei anăn. Ti anôk ih năng dôk, arăng lač ih mơ̆ng tơña snăn yơh. Arăng amâo lač ôh mnuih ih mkăn. Ih ƀuh mơh. Kyua snăn yơh, klei kŏ mjing lăn ala, klei kŏ mjing kđi čar, ñu mâo hệ thống msĕ snăn. Brei drei ngă djŏ hệ thống. Klei blŭ drei brei drei bi mpŭ. Hdră mă bruă. Brei thâo iêng ưi kơ ƀuôn sang drei. Dôk hlăm klei knap mñai. Ya klei truh, drei srăng đru, drei srăng dŏng, drei srăng mgang digơ̆, tơdah hlŏng klei dưi drei mâo. Djŏ drei blŭ prŏng, ƀiădah drei amâo mâo khả năng đru digơ̆ ôh. Ăt pap mơh kơ djuê ana drei. Ƀuh yơh. Drei lač ôh, mei mâo Mi Prăng đru leh, mâo hlei kơ đru leh, sa tuč. Tơl ƀuôn sang drei dôk ti Thái Lan amâo mâo sa wă. Amâo mâo prăk tla pŭk tla sang. Ñu găl mơh snăn. Ñu amâo găl ôh. Kyuanăn phŭn bruă Dega drei hruê anei, ai dôk êran, dôk êbat čiăng dưi duah klei êngiê kơ ƀuôn sang drei, kơ djuê ana drei pô. Klei mă bruă kơ drei pô, knŭk kna drei pô, klei kŏ mjing kơ drei pô. Anăn drei ăt dôk ngă bruă hlŏng tơl kơ hruê anei. Snăn klei kâo blŭ aguah anei, dơ̆ng mơ̆ng bruă sang Aê Diê, dơ̆ng truh kơ bruă dih čar. Tơdah drei amâo sĭt sa ôh, snăn drei srăng bra hiu mdê, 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 mdê. Hlăm klei đăo drei ăt luč mơh. Kyuadah ih dôk hjăn, hjăn, hjăn ăt ñu luč. Hlăm bruă kđi čar drei msĕ mơh. Ñu luč ñu rai mơh. Kyuadah drei dôk mdê mdê. Ñu amâo thâo dôk mbĭt. Msĕ si djuh. Tơdah ih răm ñu, ih kŭč ñu, ih jar ñu, trơ̆ng nanao, trơ̆ng nanao, anăn kơh ñu ƀơ̆ng nanao, ñu trơ̆ng nanao, ñu hlơr nanao. Bi tơdah ih rai ñu, ñu djiê ñu ram. Bruă drei ngă hruê anei msĕ. Klei đăo, wăt kơ bruă kđi čar ñu msĕ. Tơdah phung đu đăo amâo mâo ủng hộ ôh, amâo mâo support ôh, drei kăn dưi ngă leh. Kyua snăn bruă lăn ala, bruă sang Aê Diê drei, brei drei nao mđơr. Nao mđơr. Snăn klei anei kâo blŭ. Snăn kâo lač jăk kơ diih phung dôk hmư̆ video kâo blŭ anei. Anăn čang hmăng diih dưi iêu sưn, wĭt asăp sưn. Êkei tŭ, mniê tŭ, anei hlăk păk êkei tŭ. Drei đăm blŭ ôh klei amâo djŏ knŏng. Drei blŭ găl ai, iêu ai, amiêt awa, amiêt awa. Anăn arăng pia klei blŭ phải mâo mpŭ. Klei blŭ phải mâo hdră klei blŭ. Drei amâo dưi blŭ ča kơ hlei pô ôh. Anăn kâo lač jăk kơ diih phung hmư̆ video kâo blŭ aguah anei. Anăn êlâo kâo mjưh. Anăn ti hruê kăm, ti hruê năm gi, anăn kâo srăng mâo klei blŭ dơ̆ng mơh. Snăn kâo bi mni kơ diih. Aê Diê dôk mbĭt. Amen.